Wardakosta di Karibe Hulandes huntu ku e barko Groningen tabatin un akshon grandi riba lamá di oranan di mardugá, kaminda ku a interseptá un boto i a konfiská bultonan di droga i a detené seis persona. Pa mas informashon nos tuma kontakto ku nos kolega Umpy Welvaart di Televishon Direct, kende lo konta nos un poko mas di e kaso aki. Danki Brian, un felis mainta na tur siguidó di bo 24 ora punto com. Awe mainta trempan a drenta dos metal shark di Wardakosta na haf di Kòrsou. Esakinan despues ku a topa e barku Groningen riba laman grandi i a tuma seis persona i tambe un kantidat grandi di bulto di droga. Nan a eskoltá esaki bin kuné paden kaminda ku ya kaba e Departamento Anti-Krimen Organisá di Kuerpo Polisial Kòrsou i tambe e tim di aresto tabata tei pa tuma over. A transportá tantu e personanan i tambe e droga pa warda di polis na Rio Canario kaminda e Departamento di Droga ta sinta kaminda ayanan mesora a kuminsá ku e investigashonnan pa sa ta ki tipo di droga, kuantu kilo i despues ku e mònster pa nan destruí. Esaki tambe riba e dia di awe mes. Sigur un dia ku Kòrsou a lanta ku wer bastante nublá pa loke ta trata awaseru. Den oranan di mardugá tabata tin awaseru fuerte i un opstante di esaki tòg Wardakosta a operá i a logra, mi tin ku bisa, di interseptá un embarkashon. Nos tin ku bisa si nos no a tuma nota di e embarkashon akinan, pues probablemente e barku a yega hasi su drop off i bai bèk direkshon di e embarkashon aki pa wak si nan ta bai slepe bin kuné òf kiko ta bai pasa. Nos ta pendiente tambe pa haña un vershon ofisial di parti Wardakosta, pues na momento ku esaki tambe saka un komunikado ofisial nos lo sa ta kuantu kilo e droga aki ta i ta ki tipo di droga esaki ta. Lokual ku si mi por bisa bo ta ku tantu den un vèn di Wardakosta High Ace tabata tin droga parti patras i tambe. Un dje Toyotanan Hilux tabata tin baki yen yen ku droga na momento ku nan a yega na warda di polis Rio Canario. Riba imagennan bo por tuma nota di esei tambe. Un bia mas danki pa sigui bo 24 ora punto com. Ami ta Umpy Welvaart tur dia ku shen stap trapa riba tur sobra.